ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរៀនពាក្យរបស់សាលា Let's Learn French នៅក្នុងវីដេអូនេះដែរយើងនឹងមករៀនអំពីពាក្យមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្រសួងនៃប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងអញ្ចឹងពាក្យថាក្រសួងអញ្ចឹងគឺយើងបាន les ministres អញ្ចឹងនៅក្នុងន័យនេះដោយសារតែខ្ញុំផ្ដោតសំខាន់ទៅលើការនិយាយអំពីក្រសួងដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើប្រាស់ពាក្យ les ministères au Cambodge les ministères au Cambodge ទីស្តីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រី le bureau du conseil des ministres le bureau du conseil des ministres ក្រសួងកសិកម្មរុក្ខាប្រមាញ់និងនេសាទ le ministère de l'agriculture de la foresterie et des pêches le ministère de l'agriculture de la foresterie et des pêches ក្រសួងពាណិជ្ជកម្ម le ministère du commerce le ministère du commerce ក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈ le ministère de la culture et des beaux-arts le ministère de la culture et des beaux-arts ក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុ le ministère de l'économie et des finances le ministère de l'économie et des finances ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡា le ministère de l'éducation de la jeunesse et du sport le ministère de l'éducation de la jeunesse et du sport ក្រសួងបរិស្ថាន le ministère de l'environnement le ministère de l'environnement ក្រសួងការបរទេសនិងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិ le ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale le ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale ក្រសួងសុខាភិបាល le ministère de la santé le ministère de la santé ក្រសួងឧស្សាហកម្មនិងសិប្បកម្ម le ministère de l'industrie et de l'artisanat le ministère de l'industrie et de l'artisanat ក្រសួងព័ត៌មាន le ministère de l'information le ministère de l'information ក្រសួងមហាផ្ទៃ le ministère de l'intérieur le ministère de l'intérieur ក្រសួងយុតិធម៌ le ministère de la justice le ministère de la justice ក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈ le ministère du travail et de la formation professionnelle le ministère du travail et de la formation professionnelle ក្រសួងរៀបចំដែនដីនគររូបនីយកម្មនិងសំណង់ le ministère de l'aménagement du territoire de l'urbanisme et des constructions le ministère de l'aménagement du territoire de l'urbanisme et des constructions ក្រសួងរ៉ែនិងធម្មពល le ministère des mines et de l'énergie le ministère des mines et de l'énergie ក្រសួងការពារជាតិ le ministère de la défense nationale le ministère de la défense nationale ក្រសួងផែនការ le ministère de la planification le ministère de la planification
ក្រសួងប្រៃសណីย์និងទូរគមនាគមន៍ Le ministère des Postes et des Télécommunications Le ministère des Postes et des Télécommunications ក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូន Le ministère des Travaux publics et de Transport Le ministère des Travaux publics et de Transport ក្រសួងទេសចរណ៍ Le ministère du Tourisme Le ministère du Tourisme ក្រសួងធនធានទឹកនិងឧតុនិយម Le ministère des Ressources en eau et de la Météorologie Le ministère des Ressources en eau et de la Météorologie ក្រសួងកិច្ចការនារី Le ministère des Affaires féminines Le ministère des Affaires féminines ក្រសួងធម្មការនិងសាសនា Le ministère des cultes et des religions Le ministère des cultes et des religions ក្រសួងកិច្ចការសភានិងអធិការកិច្ច Le ministère des Affaires parlementaires et de l'inspection Le ministère des Affaires parlementaires et de l'inspection ក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទ Le ministère du développement rural Le ministère du développement rural ក្រសួងសង្គមគិច្ចអតីតយុទ្ធជននិងយុវនីតិសម្បទាន Le ministère de l'action sociale des vétérans et de la réhabilitation des jeunes Le ministère de l'action sociale des vétérans et de la réhabilitation des jeunes ពាក្យដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្រសួងនៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺត្រូវបានបញ្ចប់ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយកពាក្យទាំងនេះទៅប្រើប្រាស់បានទៅតាមតម្រូវការរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាចំពោះវីដេអូផ្សេងៗទៀតដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការសិក្សាពាក្យវេយ្យាករណ៍ភាសាបារាំងការសន្ទនាក៏ដូចជាគន្លឹះនៅក្នុងការសិក្សាភាសាបារាំងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅក្នុង YouTube Channel របស់សាលា Let's Learn French ដោយដាក់ពាក្យ Subscribe ហើយដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗពាក់ព័ន្ធអំពីការសិក្សាភាសាបារាំងអរគុណចំពោះការចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំ Merci beaucoup. Au revoir.